¿Quién más que no ha recibido a Cristo Jesús en su corazón lo quiere hacer en esta noche? O has sido cristiano, pero te has alejado del Señor. Tal vez tú tuviste la oportunidad de ir al campamento, pero te gustó y te gustó el ambiente, pero necesitas hacer tu decisión por Cristo porque no lo has hecho. O en el campamento querías hacerlo y no lo hiciste, o tal vez lo hiciste, pero no le diste continuidad a tu decisión por Cristo. Yo quiero invitarte, porque ya hubieron dos valientes. Yo no sé, siento el Señor que hay alguien más. Yo quiero orar por ti, no yo, sino el Señor, porque sé que algo está pasando en tu interior y no estás tranquilo, pero no se